Nyob zoo tsoom phooj ywg mog tshua txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Huab Niam Kos. Zoo siab rov tau tuaj ntsib nej rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav rov qab los nyeem tuas ob rau ntawm zaj dab neeg hu hais tias Wb lub neej dhau los. Yog hais tias nej tsis tau mloog tuas ib no ces nej mus nrhiav rau hauv kuv cov video hauv qab no na mog. Yog li ntawd no ces thov nej sawv daws los koom kev lom zem nrog kuv tib pliag. Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an old good life. And now that you're gone, I'm thinking about Txoj kev mob siab ntawm kev hlub tsis muaj leej twg xav tau. Kev hlub muaj hnub qab zib muaj hnub iab, kev hlub muaj hnub luag muaj hnub quaj. Tab sis yog thaum ib tug neeg twg hlub koj tiag tiag lawm, cov hnub zoo muaj ntau dua cov hnub phem. Rau dej nag, cov sij hawm pw hauv tsu lub xub ntiag, niaj hnub quaj yam tsis paub hais tias tag kis yuav zoo li cas, mam li pab coj dej nag rov sawv los ua neeg dua. Tsu yeej tsis hais ib lo lus rau nws mloog txog qhov nws yuam kev. Tsu muab nws lub xub ntiag qhib nti rau dej nag los pw kom lub siab txhob mob lawm xwb. Yaj Tsim yeej khiav tawm kiag ntawm lub tsev kawm ntawv tsis hnov nws xov li lawm. Thaum mus xwj Yaj Tsim qhov keeb kwm, muaj tib neeg coob tus yeej hais tias Yaj Tsim yeej khiav ntau lub tsev kawm ntawv, vim hais tias nws niam thiab nws txiv khoob nws txoj kev hlub. Thaum twg nws mus nyiam tau ib tug hluas nkauj es niam thiab txiv tsis pom zoo, ces nws yeej khiav kiag tawm xwb. Nws pheej ua li no nws thiaj kawm ntawv tsis txawj tag. Muaj ib hnub thaum dej nag tsim los, Tsu tab tom saib saib ntawv zaum ntawm nws ib sab. Tsu, thaum nws tig los dej nag sawv los zaum rub daim pam coj los vov. Tsu, tsawg moo los? Tsu teb hais tias, twb yog 2 moos los, koj puas tshaib plab? Kuv tsis xav noj dab tsi li os, kuv xav pw xwb. Tsu thiaj li muab cov ntawv coj los tais cia, ces nws thiaj li los nrog dej nag zaum rau saum txaj. Nws los tuav dej nag sab tes muab ntxeev mus ntxeev los. Dej nag, koj tsis txhob mob mob siab rau Yaj Tsim os. Nws mus, nws twb tsis fiv koj xov kiag. Dej nag ua kua muag poob dawb vog ces nws txawm hais tias, kuv hlub nws, nws yog thawj tug kuv muab kuv lub siab tag nrho rau, nyob kuv lub siab, hauv kuv lub hlwb, khiav yees wb cov lus tham. Kuv tso tsis tau nws li os. Tsu cev tes los so dej nag cov kua muag hais tias, yog Yaj Tsim hlub koj tiag, nws yeej xaiv koj lawm. Tab sis nws ua tsis dhau nws niam thiab nws txiv ne. Tsu txawm luag tsis tau ces Tsu teb hais tias, niam thiab txiv tsis nrog koj tsim koj tes tub tes ki os dej nag. Koj puas paub, kuv na, kuv yog tus yuav xaiv kuv tus poj niam, tsis yog kuv niam thiab kuv txiv. Koj yuav ua cas paub yog hais tias tsis tau tshwm sim rau koj na? Koj sim saib Yaj Tsim seb mas, ib leeg tub xwb ces kawg ua raws li niam thiab txiv hais xwb. Tsu txawm luag ces Tsu hais tias, kuv los twb yog kuv niam thiab kuv txiv ib leeg tub ib leeg me nyuam thiab xwb ne. Kuv xav mas, kuv lub nra tseem yuav hnyav dua Yaj Tsim lub. Thaum no dej nag thiaj li tig los saib saib Tsu ces nws thiaj li txawm nug hais tias, Tsu, yog koj no koj yuav xaiv li cas? Yog kuv ces koj tsis tas nug li os, koj yeej paub hais tias kuv yuav xaiv leej twg. Tab sis hnub no tsis yog kuv qhov chaw yuav los cem yuav los hais koj mog. Koj twb mob siab txaus koj tus kheej lawm. Kuv txoj hauj lwm yog ua lub chaw sov siab rau koj, kom koj rov qab muaj zog ua neeg. Kuv twb hais tseg rau koj hais tias kuv mam li so koj lub kua muag. Kuv lub xub ntiag yog koj lub chaw nyob kom txog hnub koj rov ciaj sia. Tab sis dej nag, kuv hais koj paub os. Tab sis dej nag, kuv hais koj paub os. Koj lub kua muag nws tseem ceeb heev nawb mog. Koj txhob muab nkim rau ib tug neeg uas twb saib koj tsis raug nqi. Yog koj muaj nqis rau nws npaum li nws hais na, koj yeej tsis tas nug koj tus kheej hais tias seb koj puas tsim nyog li nawb mog. Kuv qhia koj paub, thaum ib tug txiv neej nyiam thiab hlub ib tug poj niam tiag tiag lawm na, tsis tas yuav hais ntev nawb mog, ob lub hlis xwb, nws yeej paub kiag hais tias nws yuav ua li cas lawm. Koj sim saib Yaj Tsim tus hneev taw mas, nws mus txog qhov twg los nws tseg ib pab poj niam quaj ntsuag, tsam no tseem ntxiv koj lawm thiab. Dhau koj yuav muaj tus dua thiab os. Dej Nag muab Tsu cov lus coj los xav xav tag, ua rau nws poob poob kua muag, nws cia li pw nthi rau hauv Tsu lub xub ntiag quaj tsis tau. Thaum yav tsaus ntuj, Npis los txog rau Tsu lub hoob pw, pom Dej Nag pw ntsiag to saum Tsu lub txaj. Npis txawm los zaum rau ntawm Tsu ib sab thau nws cov ntawv coj los saib saib. Nws ntsia ntsia Dej Nag tag ces nws txawm tig los hais rau Tsu hais tias, Npawg, cas tus hluas nkauj no twb tsis xaiv koj na, es ua cas koj ho cia nws los pw rau koj lub chaw cuag li koj thiab nws neb sib paub kev na? Tsu tig mus saib saib Dej Nag tag ces nws thiaj li tig los hais tias, Kuv yeej xav ua tus pab los tshem nws tus kab mob no. It doesn't matter what happens to her, I'll always be here for her. Txawm nws xaiv kuv thiab tsis xaiv, kuv yeej yog nws lub zog. Thaum no ob tug txawm tig rov qab mus saib ntawv, nkawd twb tsis nco pom hais tias Dej Nag twb rua qhov muag los hnov nkawd cov lus tag. Ob lub hlis tom qab Yaj Tsim tso Dej Nag tseg, nws mam li ciaj sia rov qab los kawm ntawv rov los ua neeg. Sally yeej pab pab hlub nws heev kawg nkaus li, vim Sally kuj yog ib tug uas tau raug dag los lawm thiab. Muaj tej hmo yog tias Dej Nag tsis ua npau suav phem es nws quaj zom zaws, Sally yeej los muab nws puag pw kom nws tsis txhob tu siab. Muaj ib hmo los los nag huab cua tsis zoo kiag, Dej Nag tawm hauv lub chaw saib ntawv los txog, ua cas nws tiv tsis tau tsheb, nws lub tsheb txawm cia li tuag cav lawm. Thaum no nws tawm mus muab lub taub hau tsheb qhib saib los nws twb tsis paub hais tias yuav kov tog twg tuaj. Los nag hlob zuj zus zuj zus ces thaum no ces nws ntub nag tag. Dej Nag! Thaum Dej Nag tig mus saib ua cas Tsu khiav ceev ceev los txog, nws muab kiag nws lub tsho hle hlo coj los npog nkaus nws lub xub pwg. Mus los kuv mam li coj koj mus tsev, es tag kis wb mam li tuaj saib seb koj lub tsheb no zoo li cas lawm. Thaum Tsu coj tau Dej Nag los txog rau tom tsev ces Sally tsis nyob lawm. Dej Nag thiaj li caw kom Tsu los haus ib khob dej. Thaum nkawd los txog rau hauv lub hoob pw, ua cas Dej Nag tig los saib Tsu lub qhov muag ua tau tus ntxim ntxim hlub tuaj. Tos Dej Nag paub xwb, nkawd twb los sib puag, ncauj tauj ncauj, cev tauj cev. Ces hmo ntawd thaum nag xob nag cua los hlob hlob tas zog, Tsu thiab Dej Nag nkawd mam li los sib paub kev sib paub siab. Ib tag hmo thaum Tsu tsim los, Dej Nag pw hauv nws lub xub ntiag, daim pam thiaj li yog tib daim ntaub los thaiv nkawd lub cev xwb. Tsu txawm cev tes los plhws Dej Nag cov plaub hau. Zaum no kuv tau koj lub cev lawm, koj yog kuv tug lawm kiag. Kuv qhia koj Dej Nag, kuv khib khib tib neeg na, koj txhob cia kuv pom lwm tus txiv neej los ze koj. Dej Nag luag tsis tau ces nws txawm hais tias, kuv xav tsis txog hais tias koj yog hom khib poj niam no. Kuv khib kawg, leej twg hais tias lawv tsis khib no mas tus neeg ntawd dag xwb na. Dej Nag thiaj teb hais tias, Tsu, zaum no wb los ua ke li no lawm, tag kis yuav zoo li cas? Tag kis koj nug dab tsi li ko na? Tag kis muaj koj nrog kuv lawm xwb. Tag kis thaum kuv tsim los, kuv yuav pom koj luag ntxhi ntawm kuv ib sab yam li kuv lub siab ntshaw. Tag kis kuv tiv taw qhov twg, muaj koj sab tes los pab daws. Tag kis koj chim qhov twg, kuv mam li ua koj luag xwb. Dej Nag, tag kis muaj koj thiab kuv lawm ib txhis ntev ntev lawm xwb nawb mog. Dej Nag txawm luag ntxhi hais tias, puas muaj tseeb npaum li koj hais mas? Tsam ib pliag koj hais tau koj ua tsis tau ne. Koj txhob nyuaj siab Dej Nag, kuv cog lus rau koj hais tias txawm lub ntiaj teb no yuav tig li cas los yuav tsum muaj koj thiab kuv ua ke xwb. Wb zaj dab neeg thaum pib los txog li no, muaj yeej muaj swb, muaj quaj muaj luag, tab sis qhov loj tshaj plaws muaj wb ua ke. Thov koj cog lus rau kuv tias txawm yuav zoo li cas los koj yuav tsum ua lub siab loj qhia siab rau kuv nawb mog. Coob tus hluas nkauj yuav hais tias kuv phem vim kuv tsis xaiv lawv. Coob tus hluas nkauj yuav ntshaw koj vim koj zoo nkauj. Wb ob leeg yuav tsum ua lub siab khov kho. Dej Nag txawm teb hais tias, Tsu, yav tag dhau los muaj ib tug tsis xaiv kuv na, nws xaiv nws niam thiab nws txiv lawm. Koj tau cog lus hais tias muaj hnub zoo li ntawd rau koj, koj yuav xaiv kuv. Koj cov lus no puas tseeb muaj tseeb? Tsu rub kiag Dej Nag los puag rau hauv nws lub xub ntiag, niam ntshis ces nws txawm hais tias, thov koj ntseeg kuv mog, kuv tsis cia leej twg xaiv tus neeg los koom kuv lub neej, kuv ib leeg thiaj li muaj cai xaiv xwb nawb mog. kev hlub uas sib ntseeg siab thiab muaj tseeb thaum loj hlob ua ke muaj zoo rau txhua txhua hnub. Rau Dej Nag thiab Tsu nkawd txoj kev hlub nkawd muab sib faib rau ib tug zoo cuag yam li ib hauv tshuaj los cawm nkawd. Tab sis lus nkawd yeej tseem sib ceg npaum qub. Muaj tej hnub Dej Nag lub siab luv luv thiab nws lub siab ceev ceev, yog Tsu qeeb zog xwb ces yeej sib ceg, yog Dej Nag nrawm zog xwb ces yeej sib ceg. Muaj tej lub sij hawm Dej Nag tsis teb xov tooj ces Tsu chim siab hais tias nws mus tham lwm tus lawm. Nkawd sib ceg sib ceg tag, tab sis thaum yuav sib hlub ces sib hlub tshaj plaws li thiab. Txoj kev hlub saum lub txaj lub chaw nkawd yeej sib tso tsis tau tseg li. Sib ceg ib pliag zoj xwb twb rov qab sib hlub dua lawm. Muaj ib hnub Dej Nag mus sab ntawd los txog, ua cas txawm pom ib tug poj niam nyob rau ntawm nws lub tsheb nqa ib lub kab paus ntsuab ntsuab hnav ib ce khaub ncaws daj daj. Tus poj niam no plaub hau ntev ntev thiab nws zoo nkauj thib. Dej Nag txawm nug hais tias, Kuv pab tau koj li cas? Tus poj niam txawm tig loo los hais tias, Au, koj puas yog Dej Nag? Kuv yog los mas, es koj ho yog leej twg? Nws txawm hais tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb na mog. Qhov tseem ceeb ces koj tseg kiag txoj kev koj tham Tsu na. Koj puas paub hais tias Tsu yog ib tug neeg muaj qhaib lawm no? Koj twb muaj qhov muag hlaws hlo thiab ne, ua cas koj tsis siv koj lub qhov muag li? Thaum no Dej Nag txawm ceeb tag ces nws txawm cia li thaub qab zog ces nws thiaj hais tias, Koj hais tias koj yog Tsu tus qhaib no los? Ua cas kuv ho tsis paub hais tias nws muaj ib tug qhaib no na? Es thaum twg koj ho txawm siv qhaib Tsu lawm no? Tau Dej Nag paub xwb ces tus poj niam txav ze zog ces nws txawm xa ib tawg ncuav ua nws Dej Nag sab plhu so so. Nws kua muag tawm plaws ces nws txawm hais tias, Poj Hmoob ruam, tej tug tub loj siab ntsuas zoo nraug li Tsu na, koj tsis phim nws ib sim neej li na. Neeg txom nyem, neeg pluag, ib neeg ruam li koj na, mus deev lwm tus me. Koj niam koj txiv tsis qhia koj hais tias koj tsis phim luag, koj tsis txhob mus tham luag los cas na? Dej Nag txawm cem tias, Kuv ruam? Koj puas paub hais tias tam sim no koj tab tom sawv rau qhov twg na? Koj tab tom sawv tom ib lub tsev kawm ntawv qib siab na. Leej twg yog tus muaj npe kawm ntawv no? Kuv los yog koj na? Dej Nag txawm txav ze kiag tus poj niam, muab kiag nws lub nrig coj los yoj rau tus poj niam lub ntsej muag ces nws txawm cem tias, Koj puas paub hais tias kuv lub nrig no ntaus lawm pes tsawg leej tus poj niam lub qhov ncauj ntuag? Tos Dej Nag paub xwb, tus poj niam tsa loo tes yuav muab nws ntaus, tab sis ua cas leej twg txawm cia li muab Dej Nag nqa hlo mus lawm. Thaum nws tig los saib ua cas nws pom Tsu, ces Tsu cia li muab nws ev kiag rau lub xub pwg coj mus ntsaws tsuag tsuag rau hauv Tsu lub tsheb. Tsu, koj yuav tsum tso kuv mus na! Koj puas tso kuv mus tam sim no? Let me go, damn it, I'm gonna go and kick her ass. Yeah, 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 I know. Kuv paub koj yeej xav xav ncaws nws lub pob tw los mas, okay? But not today, darling. Tsu muab Dej Nag coj los ntsaws tsuag tsuag rau hauv tsheb tag ces Tsu txawm tsav tsheb mus tseg tus poj niam no nyob tib tug qhov muag dub nciab. Tsu, what the hell? Who is that chick? Tsu thiaj li tsav tsheb los nres rau ntawm ib lub me nyuam phoj tag ces nws thiaj muab lub cav tsheb ntawd tua ntsiag to. Nws mam li tig los hais tias, Koj txhob chim mas, tus ntawd yog kuv ib tug muam xwb na. Dej Nag luag tsis tau ces nws txawm hais tias, Muam? Au, es koj yog hom neeg dab tsi koj ho qhaib koj tus muam no na los? Tsum mas Dej Nag, koj yuav tsum mloog kuv hais tso, koj txhob maj chim. Tus ntawd yeej yog kuv tus muam npawg, kuv phauj tus ntxhais xwb na. Kuv thiab Hnub Ci wb tsis muaj dab tsi, wb yog nus muag xwb tiag tiag. Dej Nag txawm rho ib nrig rau Tsu lub xub pwg. Bullshit. She said she's engaged to you. What part in there is nus muag to you, huh? Qhia kuv soj, koj puas tau nrog nws pw thiab na? Tsu txawm los muab Dej Nag ob sab tes coj los tuav nkaus ua ke muab nws rub rhe los puag. Kuv hais li cas rau koj lawm? Kuv hais tias muaj neeg tsis nyiam koj thiab kuv ua ke ces luag yuav los muab wb rhuav na. Qhov no los mas, koj puas pom hais tias tam sim no wb sib ceg vim leej twg? Koj tsis paub qhov tseeb na, txhob los cem kuv, tsam tus yeeb ncuab nyob ze ze koj ces nws zoo siab xwb na. Dej Nag txawm chua loo nws sab tes khiav tawm plaws lub tsheb. Tsu caum qab mus nthos nkaus Dej Nag coj los puag, muab ob sab tes coj los zawm ruaj ruaj rau ntawm nws lub duav. Tso kuv na Tsu, koj puas tso kuv tam sim no? Tsis tso, kuv yeej tsis tso koj mus. Yog koj tsis mloog kuv hais thiab koj tsis ntseeg kuv, kuv yeej tsis tso koj mus ib sim neej. Yog vim li cas koj pheej tsis mloog kuv cov lus no? Dej Nag, koj puas hlub kuv mas? Yog koj hlub kuv, thov koj ntseeg kuv. Dej Nag txawm nti nti tawm plaws ces nws thiaj tig los hais tias, Koj tsis yeem cawm kuv qab na, thov koj muab sij hawm rau kuv, koj yuav tsum tso kuv mus, tso kuv mus tam sim no. Hmo ntawd Hnub Ci thiab Dej Nag nkawd thiaj li tuaj sib ntsib tom lub chaw noj mov uas nkawd teem caij tseg. Thaum tuaj pom Hnub Ci ua tib zoo saib, Dej Nag mam li pom tau hais tias Hnub Ci yeej yog ib tug neeg zoo nkauj thiab nws yeej phim Tsu dua tiag. Kuv cog lus hais tias kuv yuav rub kuv lub siab kawm ntev, mloog koj hais lus kom tag tso, kuv yuav txiav txim li cas los kuv mam li ua. Kuv paub hais tias koj thiab kuv yog poj niam ib yam nkaus, tiam sis tam sim no kuv tsis xav hnov Tsu hais lus lawm, kuv xav hnov ntawm koj sab tuaj. Hnub Ci luag ntxhi hais tias, Dej Nag, kuv ntseeg tias koj yeej paub thiab nkag siab zoo tias thaum ib khub niam txiv muaj ib tug me nyuam uas tseem yog ib tug tub thiab, nkawd txoj kev cia siab loj npaum li cas rau tus leej tub ntawd. Kuv tsis paub vim li cas Tsu ho tsis qhia koj txog kuv, tiam sis txij thaum kuv yug los, kuv yeej ris npe tias kuv yog Tsu tus qaib. Puag thaum kuv tseem noj kuv niam lub mis los txog hnub no kuv yeej paub hais tias tus txiv neej kuv yuav yuav ua kuv tus txiv yog leej twg na mog. Tej zaum koj yuav xav hais tias kuv ruam vim koj paub zoo hais tias Tsu coj li cas. Kuv tsis zais koj nawb mog, kuv yeej khib nws, tab sis kuv paub hais tias nws tham ua si xwb. Dej Nag thiaj nug hais tias, yog vim li cas koj ho tuaj hais kuv no mas? Vim koj txawv lwm cov hluas nkauj. Tsu tsis yog tham koj ua si os. Kuv ntseeg hais tias Tsu tham koj vim nws yeej hlub koj tiag tiag. Hauv nws lub siab, nws muaj qhov yuav xaiv koj lawm. Thaum zoo li no lawm ces kuv yuav tsum tau los cheem. Yog kuv tsis cheem ces kuv yuav swb. Kuv nkim tag nrho kuv lub neej nrog nws lawm, kuv yuav tsum tau nws xwb thiaj li tag os. Koj txhob vam hais tias kuv yuav tso nws yooj yooj yim no na. Ib yam koj yuav tsum paub txog cov poj niam uas ua taus li kuv no mas kuv tsis lam cia leej twg yeej li na. Dej Nag ua kua muag tawv ncees ces nws txawm hais tias, Hnub Ci, kuv tsis pom qab yuav hais li cas thiaj li yuav zoo na. Ib txwm kuv yeej cog lus hais tias kuv tsis txeeb lwm tus coj los hlub los puag. Tab sis lus zoo hais xwb, thaum ua ua nyuaj nyuaj na. I'm sorry, I had no idea about you, Hnub Ci. Dej Nag sawv tsees npaj khoom yuav mus. But I promise you that from today forward it's over between me and Tsu. Kev hlub thaum ob tug los sib koom siab es muaj tus khib siab los tshum, yog tsis tuav ruaj khov tiag lub neej yeej kawg tawg. Dej Nag txoj kev chim uas Yaj Tsim ua rau nws tseem nyob hauv siab twb tsis tau ploj. Thaum Hnub Ci tawm los ua teeb meem, Dej Nag lub siab thiaj li ntseeg tsis tag. Sally yeej nrog pom thaum Dej Nag khiav nkaum tsis xav nrog Tsu tham. Ob leeg sib chim tau ob peb hnub, thaum kawg Sally ua tsis tau, nws thiaj li txhob txwm ntxias kom nkawd mus sib ntsib. Thaum tuaj txog ua cas Dej Nag pom Tsu zaum ntawm lub rooj. Ua ntej Dej Nag yuav khiav tau, Sally thiaj li muab Dej Nag thawb tsuag tsuag mus. Look, you guys, neb need to stop this fight, okay? Kuv paub hais tias neb sib hlub heev na, txhob ua tej yam lem lem li no los na. You two need to talk it out. Sally thiaj li hais ntxiv hais tias, hmo no na, yog neb tham tsis sib haum ces tsis txhob los tsev. Thaum Sally tig rov mus, Dej Nag co taub hau nto, Tsu ntsiag to tsis pom qab yuav pib li cas tuaj. Ib pliag ntev loo, Dej Nag mam li hais tias, yog koj yuav kom kuv thov txim, kuv tsis tau ua dab tsi txhaum na. Tus yuav xub hais yog koj. Tsu thiaj li hais tias, kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum thiab na. Hnub Ci yog kuv tus phauj tus ntxhais xwb na. Does she like me? Yes, okay, she does. But do I like her? No. Kuv twb xaiv koj lawm na. Koj yuav kom kuv ua li cas ntxiv? Dej Nag thiaj nug hais tias, koj puas tau qhaib nws cia? Tsu tsis teb ces Dej Nag lub kua muag txawm tawm plaws mob siab ib zag. Kuv sim ntseeg hais tias tej yam loj tag npaum no ua cas koj ho tsis qhia kuv? Koj twb hais tias koj li koj tsis zais siab no ne, ua cas koj qhov teeb meem tseem loj tshaj Yaj Tsim lawm thiab? Tsu npuaj rooj kiag ces nws sawv tsees ces nws cem hais tias, ua cas ib los ob los los koj tsuas hais Yaj Tsim nkaus nkaus xwb? Koj puas paub hais tias nws twb muab koj vej nws tsis yuav koj na? Tiag, kuv yeej muaj tus qhaib tsis qhia koj los mas, tab sis kuv twb xaiv koj lawm na, kuv tsis xaiv nws na. Dej Nag sawv tsees cem hais tias, es ua li koj ua na, koj xav tias koj zoo zoo no npob puas yog? Nws ntsej muag. Dej Nag thiaj li rho ib tawg ncuav ua rau Tsu muab nws rub rhe coj los hnia. Dej Nag daws yeej tawm plaws ces nws tig tso Tsu pov tseg rau tom qab. Nws lub siab kub lug ho kua muag dai ncuv ntawm sab plhu. Dej Nag! Dej Nag, come back! Dej Nag khiav mus nkaum rau tom chaw so tau plaub hnub. Nws quaj txaus chim dhau qhov chim thiab txiav txim siab tag nrho txhua yam. Ua ntej nws yuav los tsev, nws tuaj txais ib tsab xov tooj los ntawm Tsu niam. Tsu niam hu tuaj hais rau nws hais tias, me ntxhais, kuv ntseeg hais tias koj yeej yog ib tug me ntxhais zoo. Yog koj tsis zoo, kuv tus tub yeej tsis lam qhau cev los nrog koj pw thiab. Kuv yog ib leej niam, kuv pom tau hais tias Yog txog txij ib tug ntxhais zoo li koj qhau cev los nrog kuv tej tub pw, yam tsis paub paus tsis paub ntsis, koj yeej yog ib tug ntxhais tsis tsim txiaj tsis tsim nyog los ua tus leej nyab yuav los dim kuv tus tub lub npe. Yog koj tseem muaj ib qho zoo nyob rau hauv koj lub cev es koj ntseeg hais tias koj tsis tsim nyog no ces koj kav tsij tso kuv tus me tub mus zoo zoo na mog. Koj puas paub hais tias ib tug neeg zoo li koj ko, yog kuv tus tub yuav koj los txog, tus yuav xub tsiv koj ces yog kuv. Txawm Tsug hais li cas rau koj txog qhov kev hais tias nws yuav xaiv koj es nws tsis xaiv kuv thiab nws txiv no los kom koj nco ntsoov hais tias nws yog tus tub cag los nyob hauv lub vaj lub tsev, kuv ua leej niam, kuv yog tus kav txhua tsav txhua yam no mog. Ua ntej nws yuav hlub tau koj, nws yuav tsum hlub kuv thiab. Koj tsis txhob xav hais tias nws yog ib tug tub zoo zoo nraug es nws coj plom moj li ntawd, es txog thaum kawg nws yuav ua tau siab nyoos tso kuv ua tus leej niam ua pov tseg no mog. Yog koj paub qhov yuav zoo rau koj ces koj kav tsij tso nws mus zoo zoo xwb. Thaum nws rov qab mus txog rau tom tsev kawm ntawv, tsis pom Tsug qhov twg. Nws tos tos Tsug tom lub hoob twb yog ib tav su, nws mam li rov qab pom Tsug rov los txog. Nws lub ntsej muag qhia tau hais tias Tsug yeej tsis tau dab ntub thiab kev zoo siab ib yam nkaus. We need to talk. Dej Nag, koj mus rau qhov twg los na, ua cas kuv nrhiav tsis tau koj li? Dej Nag los tuav Tsug sab tes ces nws ua kua muag tawv yeev. Nws txawm nug hais tias, koj puas hlub kuv? Tsug rub nkaus Dej Nag los puag, nias ntshis nws sab me plhu, nws tej caj dab, nws thiaj li hais tias, tsis muaj koj, kuv tsis paub ua neeg nyob. Koj txhob ruam ruam mas, kuv hlub koj xwb na. Yog koj hlub kuv, vim li cas koj tsis qhia kuv hais tias koj twb muaj tus qhaib lawm? Tsug ntsiag to lawm ib pliag ces nws mam hais tias, vim kuv tsis xav hais tias kuv yuav hlub koj npaum no na. Qhov tseeb, kuv xav hais tias kuv nrog koj ua si kom txaus. Dej Nag tsis ntseeg cov lus nws hnov li. Koj nrog kuv ua si kom txaus li cov hluas nkauj nyob tom tsev kawm ntawv no xwb puas yog? Tsug tsis teb li. Tsug, koj puas paub tias thaum yaj tsim ua kuv mob siab yuav tuag ntawd na, kuv xav txog tib tug neeg uas yuav cawm tau kuv. Kuv nrhiav tau kuv txoj kev tuaj txog rau ntawm koj lub rooj vag. Thov koj thiab kuv wb sib koom ua ke na, kuv muab tag nrho txhua yam rau koj, kuv yeej tsis zais qhov twg li na. Tiam sis thaum koj koom cev nrog kuv na, koj tus kheej, koj zais kiag ib tug qhaib na. Qhov no puas yog koj xaiv kuv na, los yog koj tsim kuv xwb na? Tsug teb hais tias, hnub ci wb yeej tsis muaj dab tsi tiag tiag na. Kuv tsis tau hlub nws, tsis tau nyiam nws, tsis tau nrog nws pw, kuv tsis tau ua li cas rau nws li na. Nws zoo li kuv tus muam xwb tiag tiag na, kuv yeej tsis xav yuav nws na, kuv tsis kam yuav nws na, kuv xaiv koj lawm na. Kuv tsis quav ntsej hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav hais li cas, it doesn't matter to me. Dej Nag, I choose you. So I need you to choose me too. Dej Nag quaj tsis taus ces nws teb tias, tell me, Tsug, how can I choose you when you already belong to somebody else? Thaum Dej Nag tig rov mus, Tsug thiaj li muab nws puag nkaus rau lub xub ntiag. Dej Nag, thov koj txhob tso kuv, muab khaws cia rau ib qho chaw nco uas kuv thiab koj thiaj li paub xwb mog. Muaj ib hnub twg yog rov sib pom dua los koj yuav mus koj kev, kuv yuav mus kuv kab, es wb ua txuj tsis txhob sib paub. Ces wb txoj kev hlub ib vuag dua no yog ib zaj dab neeg faus ciaj. Tsug, thov koj tso kuv mus. Tsug hais tias, nyob lub ntiaj teb no, koj txawm yuav mus nrhiav leej twg qhov twg los tsis muaj ib tug neeg yuav hlub koj tshaj kuv hlub koj lawm na. Dej Nag ua kua muag poob dawb vog, nws nyo hau ces nws txawm teb hais tias, kuv paub los mas. Then why leave me? Because you're not free. Dej Nag chua tes plas plaws, nws hnov kiag Tsug quaj qw nws lub npe tsis so. Dej Nag khiav ti nkaus ntug dej, tsa saub hlo quaj, vau kiag rau hauv av. Lub ntuj, ua cas yuav rau txim li no rau nws? Thaum tau tus zoo los luag mus xaiv luag niam luag txiv, thaum tau tus tshiab, luag tseem los muaj tus kav lawm thiab. Kev hlub yog yuav zoo li no xwb ces ntshe nws kawg ua ib siab tsis tham tsis yuav leej twg. Nws quaj quaj txaus ua cas nws txawm hnov leej twg los puag nkaus nws rau hauv lub xub ntiag. Thaum nws tig los ua cas yog Tsug. Tsug ua lub ntsej muag quaj zuav zuav kua muag nrog si. Dej Nag, kuv thov txim tias kuv zais koj mog. Kuv tsis xav txog hais tias kuv lub siab yuav hlub koj loj tag npaum li no na. Thov koj muab sij hawm rau kuv mus hais kuv niam thiab kuv txiv, cia kuv mam yuav koj. Kuv tsis hlub Hnub Ci ib qhov twg, kuv yeej saib nws zoo li kuv tus muam xwb tiag tiag na. Es thov koj txhob tso kuv, thov koj txhob cia kuv plam koj ntawm kuv lub xub ntiag, thov koj cia kuv ua kom tag kuv lub zog tso mog. Dej nag cev tes los puag nkaus Tsu, hnia ntsis nws ib sab plhu ces nws txawm ntxhi hais tias, Goodbye Tsu, I will always love you. Txij hnub ntawd los Dej Nag yeej khiav nkaum Tsu ua ib siab tso plhuav nws. Nws tsis txhawj, tsis nrhiav, tsis pub nws lub siab nco txog Tsu lawm. Nws tig rov los rau rau siab kawm ntawv muab nws lub zog tag nrho tso rau txoj kev kawm ntawv xwb. Muaj tej zaum Dej Nag yeej pom Hnub Ci nrog Tsu taug taug kev ua ke. Thaum Tsu tig los pom nws, Tsu lub qhov muag yeej xam xam, tiam sis Dej Nag yeej ua tus tsis pom tsis paub. Ob lub xyoo tom qab nws los lav ntawv, nws los tu nra hnov lub ntwg los khob khob lub qhov rooj. Thaum nws tig los ua cas yog Tsu sawv luag ntxhi tuav ib rev paj. Congratulations Dej Nag, koj kawm ntawv tiav lawm tiag. Dej Nag los txais rev paj, nws txawm los hais tias, Ua tsaug, koj los ib yam thiab. Koj kawm ntawv tag lawm koj yuav mus tsev los, los koj yuav mus qhov twg? Dej Nag txawm muab rev paj coj los tso cia ces nws txawm teb hais tias, Kuv tseem tsis tau paub os. Tej zaum kuv yuav mus tsev ua ntej, mus seb ho mus nrhiav tau hauj lwm li cas. Es koj ne? Tsu teb hais tias, Kuv tau ib txoj hauj lwm nyob rau sab New York. Dej Nag nres lawm ib pliag ces nws hais tias, New York? Ua cas koj mus deb ua luaj? Tsu luag luag ces nws hais tias, Vim New York thiaj li tsis muaj koj. Thaum no Tsu lub ntsej muag ntshau ntsho, nws ua kua muag teev yeev, nws muab Dej Nag coj los puag nkaus rau lub xub ntiag. Darling, I miss you. I miss you so much. I miss the way you feel against me. I miss everything about you. I miss how it feels to be inside you. I miss you. I miss you. Dej Nag muab Tsu thawb tsuag tsuag mus, ces nws cev tes los sau kua muag. Tsu, txhob hais tej lo lus ko lawm, tej lus ko tsis muaj nqis mog. Koj tsis mus hlub Hnub Ci, nws yog tus zoo tshaj plaws rau koj lawm xwb. Ntawm koj thiab kuv ces yog ib qho npau suav, es cia wb mam muab coj los tham ua ib zaj dab neeg rau tej me nyuam. Kuv thov kom kuv txhob ntsib koj ib zaug ntxiv los mog Tsu. Kuv thov kom tiam no koj thiab kuv txhob los sib koom ib qhov chaw ib zaug ntxiv lawm. Kuv thov kom hnub no koj thiab kuv wb sib ncaim ntawm lub tsev kawm ntawv no mus ces yog zaum kawg koj thiab kuv yuav sib pom. Dej Nag, koj muab kuv tu moo npaum ko, koj tsis ntshai tsam muaj ib hnub twg kuv tub tuaj yuav koj ntxhais los? Dej Nag luag tsis taus ces nws hais tias, Kuv yeej tsis pub kuv tej ntxhais tuaj yuav koj tej tub li mog. Koj yog ib tsob tshuaj lom neeg, saj ib zaug xwb ces kawg tuag mus lawm tag ib tiam neej. Tsu hais tias, Ua li los mas, yog koj cais kuv npaum ko, ces cia koj yeej kom koj lub siab nqig no mog. I love you, Dej Nag. No matter what, I will always love you. Tus ib tus kawg kuv tsis nco, tab sis kuv yuav nco koj ib leeg mus lawm ib txhis. Dej Nag quaj twj ywm mloog. Thaum Tsu tig rov mus lawm, es ntsiag moo to, Dej Nag mam li vau rau hauv av quaj tsis tau. Ua tsaug nej tseem tig los mloog tuam ob rau ntawm zaj dab neeg Wb Lub Neej dhau los, tuam peb yuav tawm sai sai tom ntej no na mog. Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an old good life. And now that you're gone, I'm thinking about I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I'll let you know I'll be alright. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I'm biding my time. It's my time to shine through. I've made up my mind. I'm waiting to find you. Now that I'm free from all the chains you